cerita seorang wanita yang bekerja di istana Fir'aun. Aga jama-jamanna? Ceddi bawang, najakkai anak makkunrainna Fir'aun. Ibaro di jama-jamang, ero to riolo e malampe maneng gemme'na. Mungkin ibu-ibu di sini narapi moparo. Riolo makkunrai de cappa ponco i gemme'na, de cara rette'i. Ye baro najama, de nengka natu jakkana, tiba-tiba jatuh sisirnya. Issaqatal mishtu, faqalat, "Bismillah, ta'isa Fir'aun." Tiba-tiba tappa naitte iro jakkae, napuada kalima, "Bismillah," nasaba asenna Puang Allahu Ta'ala, macilakani Fir'aun. Weh, tasselengngi ana'na i Fir'aun makkalengngi, "Awalaki rabbun ghairu abi?" Punnako ga puang rilainna amboku? Makkeda Masita, "Iye, na'am, upacollonni naseng Rabbi wa Rabbukillah." Puakku nennia to puatta to. Wappicceng ko naseng di Fir'aun. Nasaba iro wettu Fir'aun, alena banasa puang. Ya, "Ana rabbukumul a'la." Ya naseng puang yang maha tinggi. Lokka di wawanna. Nigi-nigi de nasengngi alena puang, diuno. Masita ketika itu, nasobbu kasi keimananna lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nakelo diagai, tappa tiba-tiba napau. Dipaleceni lisu lao ri agamana Fir'aun. Tetapi Masita dengan kukuh istiqomah mengatakan, "De naseng." Iko na, iga naseng puammu Masita? Puakku Allah, Rabbi wa Rabbuka Allah. Mempertahankan keimanannya. Disingkat saja kisahnya, makkeda Fir'aun, "Unoko naseng lollo lakkemu sibawa anakmu." Aga jawabanna i Masita? "Ihsanan minka ilaina." Pappideceng tu seddi pole ri idi lao ri ikkeng, Fir'auna. Narekko munoka naseng seddi keluarga, kuburuka naseng seddi onrowang meneng-menengi. Wettunna namelo diuno, pekkogi carana? Narampe ri lalenna kitta'e makkeda, diparede-redengang minyak pella, nainappa nadisuro luppe tacceddi-tacceddi. Coba bayangkan bagaimana biadabnya Fir'aun. Sempat dia gugup, Masita, mette'i anak biccu'na susu mopa, i Masita. Makkeda, "Ya umma, e indo, fa innaki alal haqqi." Majeppunna idi engkaki ri agama tongengnge. "Wala tataka'asi," ajana wattengnge-tengnge. Luppano nasengnge indo'ku. Akhirnya Masita lompat bersama dengan anaknya, bersama dengan suaminya. Kemudian dia dikuburkan dalam satu kuburan yang sama. Itulah yang dicium oleh Nabi ketika dia diisrakan dan dimi'rajkan. Dan itu dicium oleh Nabi dengan sangat wangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun, walau karihal kafirun, walau karihal munafiqun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang terhormat alena tomalebbita sahibul fadilah pengurus masjid, Bapak Doktor Haji, Bapak Doktor Haji Rustam, MHI, yang telah memberi kesempatan dan kehormatan bisa hadir bersama para jamaah yang insya Allah untuk menyampaikan hikmah dan sejarah tentang Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian pula yang saya hormati para panitia masjid, para anggota, para pengurus. Yang saya hormati tomalebbita Imam Kelurahan Bulu Tempe. Yang saya hormati tomatoa malebbiku, para tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh remaja, serta tokoh-tokoh perempuan, para ibu, dan hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu malam ini tiada kata yang paling indah kita ucapkan kecuali mengucapkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang senantiasa memberikan hidayah, rahmat yang tiada putus-putusnya kepada kita semua. Dan kita yakin duduk-duduk kita malam hari ini selepas melaksanakan sholat maghrib, atau antara maghrib dan isya. Duduk-duduk kita sejenak, apalagi dalam rangka ingin memperingati satu peristiwa yang bersejarah, yaitu Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita yakini akan bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ini termasuk majelis ilmu, termasuk majelis syiar. Kita bermi'raj ataukah kita bermaulid, maka salah satu tujuannya adalah mensyiarkan agama kita, menyampaikan agama kita melalui kesempatan-kesempatan seperti ini. Bukankah di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan, "Fazakkir," situli mapparingerrakki, hendaklah engkau memberi peringatan. "Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Karena sesungguhnya peringatan itu akan memberikan manfaat kepada orang-orang yang beriman. Tentu sisala tu engka tau situli marengkalinga, ya, marengkalinga ceramah, hadir dalam muhadarah, pengajian agama, dibandingkan yang tidak pernah sama sekali mendengarkan ceramah atau wejangan atau tausiah, menghadiri majelis ilmu. Pasti berbeda. Ya. "La yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun," naseng Allah Ta'ala. Tentu tidak sama orang yang senantiasa mau belajar, mau menuntut ilmu, dengan orang yang tidak mau menuntut ilmu. Ya, itu pasti beda nasengnge Puang Allah Ta'ala. Sekali lagi, ini adalah bentuk rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita malam hari ini memiliki satu hajatan, ingin memperingati Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga sekaligus bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu demikian pula, tak lupa kita ucapkan salawat dan salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang senantiasa menjadi suri tauladan bagi kita semua, baik dari sisi ucapan-ucapan beliau, tingkah laku beliau, semuanya menjadi sunnah yang terbaik dalam kehidupan kita. Kaum muslimin dan muslimat jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya menyampaikan sedikit hikmah tentang Isra dan Mi'raj ini, izinkan saya sejenak membacakan satu kitab Mi'raj yang ditulis oleh Asy-Syaikh Al-Allamah Najmuddin Al-Ghaiti. Kitab Mi'raj inilah yang sering dibaca riolo. Ya, riolo. Riolo narekko mamiraje tauwe majjajang. Saya masih ingat. Saya terkadang ikut, ya, bermi'raj, peringati Isra Mi'raj di rumah-rumah. Ya, biasa dibaca ye lettu ta 2 jam, 3 jam tudang tauwe. Ya. Ya, saat ini, ya, dipabbahasa, mabbahasa Arab naekia dibattuangi bahasa Ugi. Nah, inilah kecerdikan para ulama-ulama kita dulu, ya, napabbahasa Ugi ro kitta'na panritata. Ya. Jadi, jala barakkai, insyaallah. Deto na malampe. Ya, cedde mo bawang. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allahu Ta'ala, Puang mallebbangngi pammasena ri wanua lino, namasero pammasei matti ri ahera ri sininna atanna mateppe'e. بينما النبي صلى الله عليه وسلم في الحجر عند البيت مضطجعا بين رجلين. Ri pallawangenna maega wettu naiya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna batu massalengka ri sesena Baitullah. Leu makkaili ri pallawangenna dua orane, إذ أتاه جبريل وميكائيل, naganna polena malaikat Jibril sibawa malaikat Mikailu. ومعهما ملك آخر, nasibawangngi iya dua malaikat laing. فاحتملوه حتى جاءوا به زمزم فاستلقوه على ظهره فتولاه منهم جبريل. Na aga narilema-lema napangalukka Muhammad gangka ripakangkana ri wae Samsangnge. Naripaleng sekke'na masse alekke'na naparentana mennanro malaikat Jibrilu. وفي رواية فرج سقف بيته, na aga narampe to anre gurutta pangaji haddise'e. Risebboni pattongko bolana pangulukka Muhammad, nainappa nayena nola turung malaikat Jibrilu. فشق من سفرة نحره إلى أسفل بطنه. Na aga naripe'na mappamula ri eddana nalao maggangka ri awanenna. ثم قال جبريل لميكائيل ائتني بطست من ماء زمزم. Nainappa makkeda malaikat Jibril lao ri malaikat Mikailu, "Papoleingekka koro mai nasaba sitasa uwe Zamzam. Kaima utahhira qalbahu wa ashraha sadrahu, sarekkuammengngi upaccingi ati mapaccinna pangulukkeng Muhammad. Nennia utajengini toi arona pangulukkeng Muhammad, fastakhraja qalbahu faghasalahu salasa marratin." Na aga naripessuna ati mapaccinna pangulukkeng Muhammad, nainappa naripisi wekka tellu makkuling. Summa utiya bitistin min zahabin mumtali'an hikmatan wa imana, fa afraghahu fi sadrihi wa mala'ahu hilman wa ilma wa yaqina wa islama. Nainappa naipapolengakeng pangulukkeng Muhammad nasaba sitasa koro mai tasa ulaweng. Penno hikmah nennia teppe, nainappa nariabbolloanna ri aro malebbina pangulukkeng Muhammad. Nennia ripenno toi nyamekkininnawa, nennia paddissengeng, nennia tentuan, nennia sellengeng. Fasaru, na aga nalaona pangulukkeng Muhammad sibawa malaikat Jibrilu sibawa malaikat Mikailu. Fasaru hatta balagu ardan zata nahlin, na aga nalaona pangulukkeng Muhammad gangka takkadapini seddi tana selibbo, naruntuni seddi dare-dare koroma. Faqala lahu Jibrilu, "Inzil fasalli hahuna." Makkedani malaikat Jibrilu, "Lessoki massumpajang Muhammad korini." Fafa'ala summa rakiba, naga napigoni pangulukkeng Muhammad, nainappa simatto nangeppengeng. Faqala lahu Jibrilu, "Atadri aina sallaita?" Makkutanani malaikat Jibrilu, "Tissemmoga Muhammad, tegaki monro massumpajang denre?" Faqala la, qala sallaita bi Taiba wa ilaihal muhajara. Makkeda malaikat Jibrilu, "Massumpajakki riasengnge kota Taibah, koni mennanro onrong allekke dapuretta." Fasaru, na aga nalaona pangulukkeng Muhammad gangka takkadapina seddi wawwang, yazra'una fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin. Naruntu'i seddi wawwang natanengngi asena ri seddi esso. Purasi nataneng asena, naengngalasi asena ri seddi esso. Kullama hasadu ada kama kana, tungke-tungke purasi naengngala asena muli pingeng teppada tosaha ase teppura engngalai. Faqala ya Jibrilu ma haza? Qala haula'il mujahiduna fi sabilillahi ta'ala tudha'afu lahumul hasanatu bi sab'imi'ati dhi'fin wa ma anfaqu min syai'in fahuwa yukhlifuh. Aga nakkutanana pangulukkeng Muhammad, niga mennanro, e malaikat Jibrilu? Aga nappabalina malaikat Jibrilu, iyana mennanro umma'mu Muhammad mattunru-tunru ri lalenna agamana Puang Allahu Ta'ala. Dipalleccu-leccungeng mennanro decenna nasaba 700 alleccung. Na de napessui koro mai yeyya waramparanna, sangadinna riselleang moi ri Puang Allahu Ta'ala. Wa wajada rihan thayyibatan faqala ya Jibrilu ma hazihi raihah? Qala hazihi raihatu Mashitatu binti Fir'auna wa auladi. Ripallawangenna maega wettunna iya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalenna jokka lalengenna, runtu'i bau masaro wangi. Na aga nakkutana, e malaikat Jibrilu, niga iye bau masaro wangi, de gaga pada-padanna? Qala hazihi raihatu Mashitatu binti Fir'auna wa auladihi. Iyena sebbau wangina i Mashita, pajjakkana ana makkunrainna i Fir'auna nennia ana-ana'na. Fasaru, na aga nalaona pangulukkeng Muhammad. Summa ata ala qaumin tardau ru'usuhum kullama rudihat sa'adat kama kanat. Gangka takkadapina ri seddi wawwang, naruntusi seddi wawwang. Direppa-reppa ulunna, na tungke-tungke purasi direppa ulunna. Muli pingeng teppada tosaha ulu teppura reppa'e. Wala yufattaru anhum min zalika min syai'. Na de dipappettungangi mennanro paccallanna cedde'mo. Faqala ya Jibrilu man haulai, makkutanasi pangulukkeng Muhammad, e malaikat Jibrilu, niga mennanro? Qala haulai alladzina tatasakalu ru'usuhum 'anis shalatil maktubah. Iyana mennanro umma'mu Muhammad, matana ulunna pigau'i sumpajang lima wettue. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Maha suci Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memperjalankan hambanya lailan, ciwennini. Ya. Ayat ini dalam Al-Quran surah Al-Isra ayat pertama. Napammulai Puang Allahu Ta'ala kata subhana. Agaro battuanna napammula Puang Allahu Ta'ala kata subhana? Iyaro anre gurutta ahli tafsire berpendapat narekko engka kata subhana ri lalenna akorangnge, maka itu menunjukkan ayat itu mengandung satu kandungan pesan yang luar biasa. Wekka 41 naula Puang Allahu Ta'ala kata subhana di dalam Al-Quran. Dalam berbagai bentuk derivasinya, engka subhana, engka sabbaha, engka yusabbihu, engka sabbih. Ya, satu akar kata maneng iyaro yang bermakna maha suci Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ini satu akar kata. Aga bettuanna iyaro peristiwa Isra Mi'raj, narekko akkaleng lo tarimai, de nulle tarimai. Tidak bisa. De nulle tarima akkaleng wettiro. De gaga to mateppe to Mekkai wettunna Nabitta pole dipallaleng dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa. Sehingga hikmahnya ayat ini diawali dengan kata subhana, merupakan satu jawaban bagi orang-orang yang tidak percaya kepada Allah dan tidak percaya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magai iyaro diasengnge allalengeng Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa, wettu ero degaga diasengnge pesawat. Jangankan pesawat, degaga diasengnge motoro, degaga diasengnge oto. Orang hanya naik onta dan naik kuda. Siuleng lokka, siuleng to lisu. Coba saya bayangkan, siuleng lokka, siuleng lisu. Tiba-tiba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole dipallaleng, napadduppungeng manengngi to Ara'e, "Ya ma'syaral Arab, pejeppunna naseng poleka dipallaleng di Puang Allah Ta'ala, ciwennini." Degaga to mateppe laingnge. Sangadinna ceddimi bawang mateppe. Iyanaritu sahabatna Nabitta Abu Bakar As-Siddiq. Sehingga ada yang mengatakan itulah beliau diberikan gelaran As-Siddiq. Inilah, ya, salah satu rentetan perjalanan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan satu mukjizat, sesuatu hal yang luar biasa. Sekali lagi, de nulle tarima akkaleng. Iga tarima pale, degaga laingnge, sangadinna teppe lo ri Puang Allahu Ta'ala. Nasaba araja sewwanna Puang Allahu Ta'ala, singkirkan semua apa yang ada di benak kamu. Seakan-akan Allah ingin mengatakan begitu. Maha suci Allah dari segala sifat-sifat kekurangan yang ada dalam benak manusia ketika itu. Nasaba degaga mulle tarima. Peristiwa Isra Mi'raj ini juga memberikan gambaran kepada kita, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam lebbini 10 taung, 13 taung napajokka diasengnge agama selleng ri Mekkah. Berarti ro umuru'na Nabitta, narekko dibilangi mappammula 40, berarti umur Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika terjadi Isra Mi'raj adalah sekitar 53 tahun. Nasaba 13 taung napajokka diasengnge agama selleng. Apa yang dialami oleh Nabitta kasi? De namanyameng diasengnge dipajokka diasengnge agama selleng. Nabi dicaci maki, Nabi bahkan disiksa. Bahkan ada riwayat makkeda, engka naseng kafir Quraisy pakkalungi uli bembe Nabitta. Massumpajangngi ro kasi Nabitta, dipakkalungi uli bembe, peddara paha. Nabi tidak dendam, Nabi dengan penuh kesabaran. Tetapi sebagai seorang manusia, Nabi sallallahu alaihi wasallam juga pasti akan mengadu. Pasti juga berkeluh kesah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itu terjadi pada tahun ke-13 ini. Magai mulai Nabi berkeluh kesah dalam menjalankan dakwahna, sampai-sampai muncul di dalam dirina, engka moga melo mateppe iye mecceri agamana Puang Allahu Ta'ala iye. Pada tahun itu, mate kasi amurena diasengnge Abdul Muttalib. Ya, mate amurena diasengnge Abu Thalib bin Abdul Muttalib. Inilah pamannya Nabi, malai Nabitta, sepeninggal lato'na Nabitta Abdul Muttalib pada umur, ya, ada yang mengatakan umur 8 tahun, ada juga mengatakan 6 tahun. Iga piara Nabitta, nasaba yatim piatuni Nabitta, iyanaritu amurena Abu Thalib. Degaga barani melo munoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ganggu Nabitta nasaba engka mopi amurena. Sehingga biasa diasengnge ro amurena Abu Thalib pallawa arona Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pada tahun itulah lisu pammasena. Nabi sangat bersedih ketika itu. Nasaba iyaro amurena kasi alena simewangngi, nekke mettunna melo sakaratul maut, de nulle puada kalima la ilaha illallah. Batena Nabitta kasi millau doangngi, singka to koro Abu Jahil e ceddena, aja naseng muangkalinga ro Muhammad, angngerangngi naseng agamana naseng bapakmu, agamana naseng Abdul Muttalib. Akhirnya turun ayat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innaka la tahdi man ahbabta." Wahai Muhammad, purani naseng musampaikan dakwah kepadanya, tapi de metto naruntu hidayah oleh Allah Ta'ala. Ada lagi riwayat yang mengatakan Ko lalenna barasanjie tellungngesso ba matena Abu Thalib, mate si bainena Khadijah binti Khuwailid. Ada juga yang mengatakan 3 minggu, 3 minggu setelah meninggalnya pamannya, meninggal juga istrinya Nabi. Istri yang sangat dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika pada perempuan-perempuan mendustakan Nabi, wanita yang pertama mempercayai Nabi dan mendukung dakwah Nabi tidak ada yang lain kecuali Siti Khadijah binti Khuwailid. Inilah istri pertama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seddi makkunrai to sugi. Iya. Bahkan ada riwayat yang mengatakan iyaro wettunna dipuine di Nabitta, iyaro sugina Khadijah binti Khuwailid, sepertiga kekayaannya orang Mekah adalah miliknya Siti Khadijah, tanra sugina ro. Nekia menjelang akhir hayatnya Siti Khadijah, etteri Nabitta sallallahu alaihi wasallam mitai iyaro kasi dasterna Siti Khadijah, 14 teppanna. Sampai-sampai Nabi mengatakan, "Wahai Khadijah, wahai istriku, de tenaseng musesse alemu naseng, upuine naseng. Riolo engkau adalah perempuan yang kaya raya. Makkoko capuni naseng waramparammu pura mupake mendukung dakwah ini." Ya, pajokke diasengnge agama selleng. Apa jawabannya Siti Khadijah? "Tentu saya sama sekali tidak menyesal. Saya justru menjadi terhormat nasaba saya mampu menjadi bagian dakwah dari Islam ini yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Jadi, pada tahun itulah, iyanaro terjadi iyaro taungnge, sehingga dalam sejarah dikatakan Amul Huzn, tahun yang penuh dengan kesedihan. Iya, sangat sedih atinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai Nabi makkeda, "We, nasalenaka Puang Allahu Ta'ala." Turung ayatna Puang Allahu Ta'ala, surah Wadduha. "Wadduha wal laili iza saja." Demi waktu duha, wal laili iza saja, demi malam yang gelap gulita. "Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Eh Muhammad, "Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." De nasaleko Puang Allahu Ta'ala. De nasaleki. Ya. "Wa ma qala," de to nabenciki. Nasaba sinasa, "We, nabencika ka Puang Allahu Ta'ala, de ni tagaga pattulunne." Maka ada yang berpendapat, ketika diisrakan dan dimi'rajkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada hakikatnya dihibur ro Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dihibur ro atinna. Anre gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab di dalam tafsirnya Al-Misbah mengatakan, dia mengutip pendapat Syekh Mutawalli Sya'rawi mengatakan, seakan-akan itu perasaannya Nabi, makkeda, "Eh Muhammad, rekko penduduk lino de gaga lo terimako, majeppunna naseng penduduk langit yang akan menerima engkau." Ya, akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam diisrakan dan dimi'rajkan. Dan salah satu hikmahnya adalah ingin menggembirakan dan memberikan semangat baru ke dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin dan muslimah jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Inilah hikmah yang pertama, bahwa adanya kata subhana ingin menjawab tantangan orang-orang kafir Quraisy tadi. Iya makkeda, "De gaga mateppe." De metto nulle mateppe. Ya, sampai-sampai diuji ro Nabitta. Ko pole memang ko naseng di Masjidil Aqsa, naseng di Palestina, Muhammad, jellokekka naseng siaga tianna masiji e, siaga babanna. Nateppu maneng Nabitta sallallahu alaihi wasallam karena mukjizat yang Allah berikan. Bahkan Nabi menjelaskan, "Wahai orang Arab, engka tu naseng padangkang pole di Mekah, wita naseng, leppe'i untana ceddi." Tersesat untanya. Setelah saudagar pedagang ini sampai di Mekah, pada makkutana maneng ide to Ara' e to mateppe ede. Makkeda tongegga, naseng Muhammad, leppe naseng untamu. Di tengah laleng naseng, beke tongeng naseng. Tetapi karena orang Arab Quraisy ini memang adalah orang-orang yang tidak percaya, sudah diperlihatkan bukti akan kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemukjizatan Nabi, nekke de metto na melo mateppe. Nah, itu. Jadi, hikmah yang bisa kita petik yang pertama adalah teppe iman kita. Mateppe ki lao ri Puang Allah Ta'ala bahwa apa yang dilakukan, diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harus kita imani. Ya, harus kita imani, harus kita percayai. Ya. Kemudian hikmah yang kedua, sebagaimana di dalam ayat ini juga dijelaskan, "Linuriyahu min ayatina." Maeloka naseng pitangngi tanra-tanra akuasangenna Puang Allahu Ta'ala. Itulah tadi di dalam kitab Mi'raj ini yang ditulis oleh Najmuddin Al-Ghaiti, di situ tadi dijelaskan. Melo dipitang tanra akuasangenna Puang Allahu Ta'ala. Mappamula denre pammulanna Nabitta sebelum dipajokka, fasyaqqa min sugrati nahrihi ila asfali batnihi. Ripe mappamula ri edda'na nalo maggangka ri awenenna, agaro battuanna dipapacci-paccingi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Marota memang ga atinna Nabitta? Tidak. De'na marota atinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tetapi untuk memberikan keyakinan, peneguhan keimanan kepada diri Rasulullah dan mempersiapkannya untuk melakukan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ero. Jadi pura dipacakkari denre. Pura siro dipitangngi siaga egana akkalaibarakeng. Iye. Engka naita Nabitta anu makessing, engka to Nabitta naita anu makonja. Iye. Ada yang positif, ada yang negatif. Bahkan situli engka millo-millo, molli-molli Nabitta. Makkeda malaikat Jibrilu, "Eh Muhammad, menengnge naseng gilikko denrero di parollina tauwe, iyaro denre naseng parollina Yahudie sibawa parollina Nasaranie. Majeppunna naseng umma'mu lari Yahudiwi, yarega lari Nasaraniwi. Untu naseng de mubale." Engka to tu denre naseng molliko Muhammad, ega lopa naseng pakeanna, untu naseng de mubale. Iyanaro naseng belo-belona lino Muhammad. Menengnge naseng gilikko denre Muhammad, parollina rolo lino. Majeppunna umma'mu dena gaga lari ahera, lari lino manengngi. Wah, sedangkan dena giling Nabitta, na mega mopa umma'na lari lino bawang. De gaga akhera'na. Iya. Engka to dipitangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam seddi wawang, natanengngi asena, purasi nataneng, naengngalasi. Makkeda Nabi to, "We, kessipa naseng iyaro, Jibril, igaro naseng?" Iyanaro naseng umma'mu mattunru-tunru ri laleng agamana Puang Allahu Ta'ala, dipalleccu-leccungeng appalanna. Ya, jadi iya mappamula uleng Rajja, uleng Sya'ban, lettu uleng Ramalang. Nasengnge Nabitta nigi-nigi pigau deceng ri lalenna uleng Rajja, Sya'ban, lettu Ramadan. Dipalleccu-leccungengngi. Engka panrita makkeda, narekko uleng Rajja, pigauki seddi deceng wekka 70 alleccunna. Di uleng Sya'ban, wekka 700. Di uleng Ramalang, ada berpendapat, dena dulle bilangi. Engka to makkeda wekka 1000, engka to makkeda Puang Allahu Ta'ala bamissengi. Iyanaro appalanna ibadah puasata. As-saumu li, nasengnge Puang Allahu Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna. Na iyatu puasana atakku, iya punna, iya to bamissengi malangi appalang. Iyaro. Makanya, narapi uleng Rajja iye, situli engkaki mello dua ri Puang Allahu Ta'ala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Eh, Puang, barakkaki laloka ri lalenna uleng Rajja nennia uleng Sya'ban. Palettu laloka, palampereyaka umuru'ku lettu uleng Ramalang, supaya neddika makkasiwiang, neddika mappuasa, neddika massumpajang tarawe, massumpajang sunna-sunna laing, neddika massidekka, neddika mappessu sekke pittara dan sebagainya. Melo duakki ri Puang Allahu Ta'ala, melo duakki. Kurangi massumpajang, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ero. Engka to dipitangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, runtu seddi bau, kadenre urampengakki. Wa wajada rihan thayyibatan. Ma hazihi raiha? Hazihi raihatu Masyitati binti Fir'aun. Makkedai Nabitta, iga naseng iye bau? De nengka naseng wimmau bau pada-padanna iye. Iga naseng iye malaikat Jibrilu? Makkeda malaikat Jibrilu, iyana naseng iye bauna kuburu'na I Masyita sibawa lakkainna nennia ana'-ana'na. Dikuburu'i kasi seddi kuburu. Igaro Masyita? Ye, makkunrai ko de nakafa gaga naseng Masyita de. Iye, aseng riolo iye. Aseng riolo. Ye, narekko engka makkunrai lahir di tahun 70-an, 60-an, mega mopa tu naseng Masyita. Mega mopa ya, cede bolaku riolo. Engka naseng Masyita. Macuni na iya. Ya, kelahiran 60-an. Biasanya lahir di bulan Rajab. Narekko engka makkunrai lahir di bulan Rajab, diala biasa aseng Masyita. Diala sennu-sennuangngi. Mage I Masyita? Seorang wanita yang bekerja di istana Fir'aun. Agaro jama-jamanna? Ceddi bawang. Najakkai anak makkunrainna Fir'aun. Ibaro di jama-jamang, ero to riolo e malampe maneng gemme'na. Mungkin ibu-ibu di sini narapi moparo. Riolo makkunrai de cappa ponco i gemme'na, de cara rette'i. Ye baro najama, de nengka natu jakkana, tiba-tiba jatuh sisirnya. Issaqatal mishtu, faqalat, "Bismillah, ta'isa Fir'aun." Tiba-tiba tappa naitte iyaro jakkae, napuada kalima, "Bismillah, nasaba asenna Puang Allahu Ta'ala, macilakani Fir'aun." Weh, tasselengngi ana'na i Fir'aun mangkalengngi. Awalaki rabbun ghairu abi, punna ko ga puang rilainna amboku? Makkeda Masita, iye, naam, upacollonni naseng Rabbi wa Rabbukillah, e puakku nennia ta puatta to, pappicceng ko naseng di Firaun. Nasaba iro wettu Firaun, alena ba naseng puang. Ya, ana rabbukumul a'la, ya naseng puang yang maha tinggi. Lokka di wawanna. Nigi-nigi de nasengngi alena puang, diuno. Masita ketika itu, nasobbu kasi keimananna lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nakelo diagai, tappa tiba-tiba napau. Dipaleceni lisu lao ri agamana Fir'aun. Tetapi Masita dengan kukuh istiqomah mengatakan, de naseng. Iko na, iga naseng puammu Masita? Puakku Allah, Rabbi wa Rabbuka Allah. Mempertahankan keimanannya. Disingkat saja kisahnya, makkeda Fir'aun, "Unoko naseng lollo lakkemu sibawa anakmu." Aga jawabanna i Masita? "Ihsanan minka ilaina." Pappideceng tu sedding pole ri idi lao ri ikkeng, e Fir'auna. Narekko munoka naseng seddi keluarga, kuburuka naseng seddi onrowang maneng-manengi. Wettunna namelo diuno, pekkogi carana. Narampe ri lalenna kitta'e makkeda, diparede-redengang minyak pella, nainappa nadisuro luppe tacceddi-tacceddi. Coba bayangkan bagaimana biadabnya Fir'aun. Sempat dia gugup Masita, mette'i anak biccu'na susu mopa i Masita. Makkeda, "Ya umma, e indo, fa innaki alal haqqi." Majeppunna idi engkaki ri agama tongengnge. "Wala tataka'asi," ajana wattengnge-tengnge. Luppano nasengnge indo'ku. Akhirnya Masita lompat bersama dengan anaknya, bersama dengan suaminya. Kemudian dia dikuburkan dalam satu kuburan yang sama. Itulah yang dicium oleh Nabi ketika dia diisrakan dan dimi'rajkan. Dan itu dicium oleh Nabi dengan sangat wangi sampai Nabi kemudian bertanya, apa pelajarannya bagi kita? Sekali lagi adalah mempertahankan keimanan kita. Tentu ada ujian, Pak. Makkedaki mateppeka lao ri Puang Allahu Ta'ala, ite-ite se, engka tu ujianna Puang Allahu Ta'ala. De dakkada bawang mateppeki lao ri Puang Allahu Ta'ala, pasti ada ujian dalam kehidupan kita. Seperti halnya yang tercermin dalam kisah Masita. Yang terakhir, ditatoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dipitattoi engka tau direppa-reppa ulunna. Tardakhu ru'usuhum, kullama rudihat adat kama kanat. Tungke-tungke purasi direppa ulunna, muli sipingeng teppada tosaha ulu reppa, ulu teppura reppae. Dipeppesi ulunna, akkutana pangulukka Muhammad, egari igaro malaikat Jibrilu. Makkeda iyaro naseng umma'mu Muhammad, tatasakalu ru'usuhum anis salatil maktubah. Matanei ulunna pigau'i sumpajang lima wettue. Wah, ya inilah salah satu hikmah besar mengapa kita berisra mi'raj. Karena salah satunya ibadah yang paling istimewa di antara sekian ibadah yang Allah wajibkan kepada kita, degaga laingnge sangadinna ibadah sumpajang. Nasaba iro wettunna mammiraja Nabitta, degaga laingnge melo ittarima desengnge ibadah sumpajang. Ibadah salat, ibadah-ibadah yang lain, engka natarima Nabitta melalui malaikat Jibril, ibadah puasa, ibadah zakat, ya, yang lain itu udah kirim melalui malaikat Jibril. Tetapi ibadah salat menjadi kunci daripada segala ibadah. Narekko meloki pigau deceng, ya, kebaikan apapun, mulailah dengan salat. Jadikanlah salat menjadi wasilah. Ya, nasengnge Nabitta, "As-salatu miftahu kulli khair." Naiya sumpajangnge paggoncinna iya manenna deceng-decengnge melo dipigau. Insya Allah, narekko madecengngi sumpajatta, insya Allah madeceng manengngi atuo-tuongetta di lino, lebih-lebih matti atuo-tuongetta di akhirat. Iya, inilah salah satu hikmah yang terbesar. Magi situni mamirajaki, mamirajaki. Nasengnge denre makkeda engka mo ditiwi lisu. Iya, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Bahkan kita ini kaum muslimin, esso-essoki mamiraja sebenarnya. Ero, aga maksudnya, as-salatu mi'rajul mu'minin? Naiya sumpajangnge mirajana to mateppe manjadi tangga buat kita untuk bertemu, berkomunikasi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatillah. Wettunna Nabitta melo natarima sumpajangnge, Nabi memberikan penghormatan. Ya, tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Dibalini pada sellenna, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Assalamakeng mupunne e nabikku. Dibalisi barasellenna Nabitta, ya, mabbarasellensi Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Assalamakeng ri punna ikkeng, nennia ata-atatta, Puang. Ya, aga maknana iye naingerakki, naingerakki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, juga ikut mendoakan kita. ketika bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mette'ni malaikat Jibril mappesabbi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Maka mulai saat itulah ibadah salat ini menjadi kewajiban lo di idi. Idi tomatoae engka anakta, ya, pada iya, saya termasuk juga punya anak kecil, engka tu anakta, kewajibatta pagguru massumpajang. Ya, tatiwi lokka masiji e. De to namagaga tu marukkana anak di masiji, de namagaga. Artinya dari sejak kecil dia sudah dibiasakan datang ke masjid, de to namagaga. Ya. Jangan dilarang mereka datang ke masjid. Tetapi justru, bahkan di dalam Al-Quran, napagguruki Puang Allah Ta'ala, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a." Ya Allah, jadikanlah aku orang-orang yang senantiasa mendirikan salat. "Wa min zurriyati," nennia anak-anakku. Jadi lo doang anak-anakta. Ya, situ leppi goi desengnge sumpajang. Ya, insya Allah tajagai sumpajatta, maka nanti sumpajatta najagai tokki. Ya, nekia sebalikna, makkeda sumpajangnge niga passia-siaka, upassia-sia to matti ri esso ri munri. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan karena waktu terbatas. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Akhirul kalam, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma waffiq ila aqwamit thariq, minallahi musta'an wa ilaihi sabil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.